Je bubagrano humki rwnai, bubagrano palace bisingo chobwi tonnai hwnwi sanai, a borok sabo? Nwng BJP MP wngwi mano, kintu nwng Tiprasani MP ya. Nwng BJP wngwi nwng humki rwmani bubagrano, hai phano bubagra BJP ni bubagra ya. Uansugwi nadi, nwng khoroksa Tiprasa thwi wngwi tongkha hwnkhe, nwng buini chungli bai nwng tini bubagrano bahai humki rwkha hwnkhe, o Tiprasa dopha nono kunu somoi maap khai glak, nono kunu somoi saka tongnai maap khai glak. Bubagrano nwng je amswk khai nwng disrespect khaimani, abo haino nini sakao nangwi thanai. Bubagra nono kunu mungsa sana nanglak, hai phano nwng swraimung chama baino nwng doti doktino nwng dongso wngwi thanai, abo muitu narwkdi. Takhuk, nwng uansukdi, nwng je wa no nugo, wa buphang kotor yaphangni simi, kintu bo jotonsa kuchuk kate, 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 bo haino tola bekhlai bini yakung tola ma khlaio. Nwng obo hai khe bubagrani yakung tola ma khlainai tei bono maap samphaidi, hai khe se Tiprasa dopha nono maap khainai tai nono phiyogwi rwnai. Otherwise, nwng uansugwi nadi, Tiprasa dophani bwskango nini kunu jaga kwrwi, je jaga Tiprasa tongo nini aro ha kwrwi, nok kwrwi, huk kwrwi, nwng haino yakarma thanai. Abo Tiprasa rok se bichar khainai nono. Bubagra sao, "Agar sher ko ruk sakega to ruko." Abono muitu narwkdi, tamo sher? Sher ni se bupha chini bubagra. Chini bubagra kwthang tongsak, thwi tongsak, Tiprasa rok thwi tongwi tongnai. Tiprasa rokno kebo bijiti khai manglak, bubagrano kebo bijiti khai manglak. Otherwise, bo hai se bo swraimung nangwi thangnai, dongso wngnai, tei bo o ha sakano kochogwi ma thangnai. Abono muitu narwkdi. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok chwng kunu uanana nangya, kunu jolina nangya, obo se kubui muitu narwkdi. Bo haino dongso wngnai, tei Tiprasa dophani society o bini jaga kwrwi, bini ha kwrwi, bo haino kochok wngma thanai. Je buini dophano bupha hwnwi khulumwi nai, buini dophano buma hwnwi khulumwi nai, bo haino dongso chai thanai. Bini buma ogo 9 mas chobwi bono achai rwkha. Aboni yagulo poito bo bumano siniya, buphano siniya. Abo hai bwsa haino twi kochokdi bo kochok thanai. Abo kaisa muitu narwkdi tei puitu chadi. Obo hai borokno chwng ek phuta dam ta rwdi, tai bini thani kunu ek phuta utor rwna phano chwng dorkar nangya. Bo ahai borok seleng, bo ahai borok chikon, bo ahai borok tola tongnai, bo ahai borok buini dophani yakung sui twi nwngnai borok. Aborokno pogwi thani, o borokno value phano ta rwdi. Aswk khini sai phaito bo selengjak tong Tiprasa dopha.